An Santos nga Ebanghelyo para nga adlaw. Mayo 21, tuig 2026. Huwebes, han ikapito nga simana, han pagkabanhaw. Kinuha di dahan Ebanghelyo, sumala kan San Juan, Kapitulo 17, versikulo 20, tubtub ngadto, han 26. Hinangad hi Jesus ngadto ka langit, ngan sinireng, nagaampo ako, diri para la haira, kundi para liwat hadton mga matuuha akon tungod han ira mensahe. Nag-aampo ako nga magkaurusa unta hirangatanan. Amay, mahiusa unta hiraha aton. Sugad good nga aadi ka haakon, ngan aada ako haimo. Basi, tumuo ang kalibutan, nga ikaw ang nagsugo haakon. Gintagan ko hira, han amo nga himaya, nga ihinatag mo haakon. Basi, magkaurusa hira, sugad nga uusala kita. Ako, di dahaira, ngan ikaw didiha akon. Basi, magkaurusa unta ira hinhingpit. Basi makasabot unta ang kalibutan, nga ikaw ang nagsugo haakon. Ngan, nahigugma ka, haira, sugad han imo paghigugma haakon. Amay, igintubyan mo hira haakon. Ngan, karuyag ko, nga hira, mahiusa haakon. Bisan kon hahain ako. Basi, hikit anira an akon himaya. An himaya nga hinatag mo haakon. Kay ginhigugma mo ako. Hanuray pa hihimua an kalibutan. Matado nga amay, diri nakilala haimo an kalibutan, kundi nakilala ako haimo. Ngan maaram inihira, nga ikaw ang nagsugo haakon. Igin pakilala ko ikaw haira, ngan ipapadayon ko hinpagpakilala haimo. Basi, maangkon manira an gugma nimo para haakon. Ngan, mag-ukoy man ako, dida haira. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Haliputay nga papalandong, hininga Santos nga Ebanghelyo, yana nga adlaw. Iton pagin Kristiyano, diri la pag subad han mga ginbuhat ni Kristo. Sugad din usang nga libro nga ang title The Imitation of Christ, nga ginsurat ni Thomas A. Kempis. Pero nakasigluan nakalabay. Mas saruhalarong pahini itong pagin Kristiyano. Kay hapag katinuod,
Kung pag sinubad laan ginbuhat ni Kristo, diri ini may nanabo, diri ini kaya. Kang kung pananglitan kaya, di nahi Kristo kinahanglan palumusad nga niya kalibutan, ngan talwason kita. Pinaagyan iya pagsakit o kamatay di daha krus. Kung masusubad ko man laan niya mga ginbuhat, ang pakadaog niya ang kamatayon ug ang pagdaraha aton nga tuwing katalwasan, diri na kinahanglan aniya pagkaniya kalibutan, kundi masaruhalarum hini iton paging Kristiyano. Skumala iton aton ginbasa nga santos nga ebanghelyo yana, ginsusumatan kita ni San Juan. Didahan pagampo ni Jesus mismo ngadtuhan iya amay, kundiin iya ginihingyap nga magpuyo magin usa, kausa niya an amay didaha aton. Pulong pa ni Jesus didahini nga ebanghelyo, nagaampo ako nga magkaurusa unta ira nga tanan. Amay, may usa unta ira aton, sugad good nga aadi ka haakon, nga naada ako haimo, basi tumuan kalibutan nga ikaw ang nagsugo haakon. Gintagan ko hira, han amo nga himaya, nga hatag mo haakon, basi magkauro sa hira, sugad nga uusala kita. Ako dida aira, ngan ikaw didi haakon, basi magkauro sa hira, hinhingpit. Iton kahingpitan han kinabuhi Kristiyano, amo an pagpuyo han Dios, an pagpuyo han nabanaw nga Kristo dinhi aton, didaan sindo binunyagan nga naglalakaton ti pakadtuhan ginhadian ng Dios ug nabunga dirihan niya kalugaringon nga panalinguha, kundi tungod han naguukoy nga nabanaw nga Kristo, dida han iya kinabuhi.